Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ техника хатӗр ҫӗрте пиҫет. Республикӑра пур районта тенӗ пекех ҫурхи уй-хир ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Апат юлашкисене тата хутпа пластика уйрӑм пуҫтарасшӑн ӑпӑр-тапӑр пухмалли вырӑнсене икшер контейнер вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Тӑван тӑрӑх ятне ҫӗршыв шайне ҫӗкленӗ Кӳкеҫре Галина Воронцова профессора халалланӑ курав йӗркеленӗ. Ӑс-тӑна аталантарать, хӑвӑрт шухӑшлама вӗрентет Красноармейскинче сӗтелҫи теннис енӗпе шкул ачисен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ҫураки вӑй илсе пырать. Ялхи пекех хире пӗрремӗш республикӑн кӑнтӑр енчи районӗсем тухрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хуҫалӑхсем халӗ кӗрхисене нумай ҫул ӳсекен курӑксене апатлантараҫҫӗ, сӳрелеҫҫӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал акнӑ лартнӑ лаптӑксем 540 пин гектар йышӑнмалла. Вӗсенчен 340 пинӗ ҫурхи культурӑсем пулӗҫ. Манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина Патӑрьел районӗн уй-хирне тухса курчӗ, кам мӗн акнине, мӗнле техникӑпа ӗҫленине тӗпчерӗ. Кивӗ Ахпӳрт ялӗнчи Федоровсен ҫемйи ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенине тӗпе хурать. Тӑпрара нӳрӗк пур чухне сухан акса хӑварма васкаҫҫӗ вӗсем. Вӑл 3 гектар йышӑнӗ. Пӗлтӗр ҫу кунӗсенче ҫумӑр ҫуманнипе пысӑк тухӑҫ илеймен. Кӑҫал ҫанталӑк хӑйсем майлӑ пуласса шанаҫҫӗ Федоровсем. Хакӗсемпе вӗсем кӑмӑллӑ. Килоне 80 ҫӗр тенкӗпе вырнаҫтарнӑ. Ака валли мӗн кирлине йӑлтах хатӗрлесе хунӑ. Вӑррисене малтанах илсе хунӑччӗ, хатӗрленӗччӗ. Ҫӗрсем пулса ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Техника хамӑрӑн йӑлт, акмаллисем хамӑрӑн. Лаптӑксем кашни ҫул пӗртак ӳстерсе пыратпӑр. Пӗлтӗр иккӗ кӑна лартнӑччӗ, кӑҫал виҫҫӗ лартатпӑр. Патӑрьел районӗнче нумай хуҫалӑхра сухан туса илеҫҫӗ. Пӗлтӗр ку ҫимӗҫе 400 ытла гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Кӑҫал унран кая пулмӗ. Тыр-пул анисем ҫинче те ӗҫ вӗрет. Труд хуҫалӑхра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем валли 800 гектар уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми, куккурус, нумай ҫул ӳсекен курӑксем акма палӑртнӑ. Выльӑх апатне ытларах янтӑласшӑн хуҫалӑх. Ҫӗре пӗрчӗ пӑрахиччен тӑпрана кӑпкалатса тухаҫҫӗ. Сӑмах май, ҫураки тӗлне кунта икӗ культиватор туяннӑ. Эдуард Петров ҫӗнӗ техникӑна пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ культиватор илсе пачӗҫ те паян виҫҫӗмӗш кун сӗре лайӑх агрегат, регулировка тума ҫӑмӑл, мутлашкисене ватать. Акмалли тырӑ вӑрлӑха кондицине лартнӑ, трудколоса 100 проценчӗпех только элитный семенасем лартатпӑр. Даже пӗр вырӑн продукцисем ҫук. Вӑрлӑхсене имҫамланӑ. Шанатпӑр кӗске вӑхӑтра акса пӗтерсе лайӑх тухӑҫ илессе. Патӑрьел районӗнчи ытти хуҫалӑх та ҫурхи ӗҫсене пуҫӑннӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ эрне маларах. Сӑмах май, пӗлтӗр республикӑра ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫеҫ акма тухнӑ. Ҫуракинчен илессӗн кӑҫал пирӗншӗн вӑл хӑвӑрт килчӗ темелле ӗнтӗ. Хуҫалӑх ертӳҫисемпе тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн та вӑл ҫавӑ палӑрчӗ. Пурӗ паянхи кун икҫӗр ытла гектар уже пӗрчӗллӗ культурӑсене акнӑ. Сӳрелесе темиҫе ҫул ӳсекен курӑксене апатлантарса пыратпӑр ӗнтӗ. Ҫак ҫуракине тухас умӗн 35 миллионлӑх эпир ҫӗнӗ техникӑсем илсе туянтӑмӑр. Вӗсен шутӗнче пысӑк тракторсем те, ытти мӗнле калас хушса ӗҫлемелли техникӑсем те. Тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене районта 14 пин ытла гектар акма палӑртнӑ. Яваплӑ тапхӑра хуҫалӑхсем пурте тӗплӗ хатӗрленнӗ, ҫавӑнпа йывӑрлӑх пулмалла мар. Акана вӑраха ямасӑр ирттерме тӑрӑшатпӑр, теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров. Кӑҫал вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ҫулсем айккипе 27 ҫухрӑм ытла электричество лини карса хунарсем вырнаҫтармалла. Ку ӗҫе хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Ҫичӗ районта ҫулсем хӗррипе хунарсем лартмалла, ҫав шутра Улатӑрпа Пӑрачкав, Элӗкпе Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Канаш, Комсомольски тӑрӑхӗсенче. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Етӗрне районӗнче те икӗ ҫул лаптӑкне ҫутӑпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. 2016 ҫултах юпасем лартса хӑварнӑ Етӗрне, Мӑн Явӑш, Ҫӗнӗ Атикасси автомобиль ҫулне планпа килӗшӳллӗн кӑҫал туса пӗтермелле. Никольский Етӗрне Нурӑс ҫулӑн виҫӗ ҫухрӑмне ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫе подрядчик пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Пӗр опорно установить тума 2000 майлӑ каять. Всего пирӗн 101 опор установить тумалла. Опорсене пӗр май уйӑхӗнче лартса пӗтересшӗн. Проводисене туртасшӑн в начале июня. Вот. Значит, июньпе пӗтерепӗр те шутлатпӑр. Шупашкарта 2017 ҫултанпа паркомат вырнаҫтарнӑ машин лартмалли тӑватӑ лаптӑк ӗҫлеме пуҫларӗ. Анчах та халӑх ҫӗнӗлӗхе тӳрех йышӑнасшӑн пулмарӗ. Чылай водитель укҫа тӳлес мар тесе машинсене ҫурт картишӗпе ытти юраман вырӑна лартать. Тӳлевлӗ парковкӑсенче йӗрке пӑсакан та чылай. Ленин район администрацийӗнче ҫакӑн пек водительсемпе калаҫу ирттерчӗҫ. Халиччен кун пек тӗлпулусем йӗркелемен хула администраци ятарлӑ комисси пухса водительсемпе куҫа-куҫӑн калаҫма шутланӑ. Тӗлпулӑва ҫичӗ ҫынна чӗннӗ, администрацине вӗсенчен иккӗшӗ кӑна килме хӑю ҫитернӗ. Комисси хастарӗсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ хыҫҫӑн водительсене малтанлӑха каҫарчӗҫ, тӗлпулӑва килменнисене вара пиншер тенкӗ штрафлама йышӑнчӗҫ. Иккӗмӗш хут йӗрке пӑсакансене 2-3 пин тенкӗ таран административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Хулари паркомат вырнаҫтарнӑ лаптӑксене виҫҫӗре яхӑн машин лартма пулать. Сехетшӗн вун е талӑкшӑн 60 тенкӗ кӑна тӳлемелле пулсан та вӗсенче яланах пушӑ вырӑн нумай. Хӑш-пӗр водительсем ҫак ирӗклӗхпе тӳлевсӗр усӑ курма май тупаҫҫӗ. Пӗтӗмпе йӗрке пӑснӑ 770 ытла тӗслӗх шута илнӗ. Водительсене явап тыттарнӑ. Кун пекки хальччен пулман, парковкӑшӑн тӳлемен ҫынсене хамӑр пата комиссине чӗнетпӗр. Йӗрке пӑсакансене мӗнле парковкӑпа усӑ курмаллине калатпӑр. Ҫитес эрнере тата административнӑй комисси пулать. Ҫитес канмалли кунсенче Шупашкарта пӗтӗм хулари иккӗмӗш субботник пулӗ, пӗрремӗшӗ ҫав тери тухӑҫлӑ иртнӗ. Хулана тирпейлеме ун чухне 12 пин ҫын тухнӑ. Парксемпе скверсене Тӗп урамсемпе ҫӳп-ҫапран тата пӗлтӗрхи ҫулҫӑсенчен тасатнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Филиппов палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫе лайӑх йӗркеленӗ. Пурӗ 800 кубла метр ҫӳп-ҫап турттарса тухнӑ. Хула влаҫӗсем ҫитес шӑматкун та хула ҫыннисене субботнике хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков техникӑпа тата ӗҫ хатӗрӗсемпе йывӑрлӑхсем пулмасть терӗ. Тӗп хулана ҫу уявӗсем тӗлне пӗтӗмпех йӗркене кӗртсе ҫитермелле. Контейнерсем вырнаҫтарас тата ӑпӑр-тапӑра турттарассипе япӑх ӗҫлекен пӗрлешӳсене пӑрахӑҫлас ыйтӑва татса памалла. Республикӑри хуласемпе районсенче ҫӳп-ҫап пуҫтармалли вырӑнсене палӑртса мӗн чухлӗ ятарлӑ савӑт кирлине шута илеҫҫӗ. Регионти оператор вара ӑпӑр-тапӑра вӑхӑтра илсе тухман подрядчиксене ӗҫрен хӑтарать. Тӗплӗнрех сюжетра. Ҫӳп-ҫапа михӗсене пухма чарӑниччен республикӑра сахалтан та тепӗр 7000 контейнер тата вӗсене валли 5000 яхӑн ятарлӑ вырӑн хатӗрлемелле. Ял-хуласенче халӗ ӑпӑр-тапӑр тултармалли савӑтсене хӑш тӗлте вырнаҫтармаллине палӑртаҫҫӗ тата миҫе контейнер ҫитменнине тӗпчеҫҫӗ. Строительство министерствинче ҫак кӑтартусене пӗр ҫӗре пухса татӑклӑ йышӑну тӑвасшӑн. Тӗрлӗ программӑсене хутшӑнни вырӑнти бюджета тӗрев пулнине палӑртаҫҫӗ ведомствӑра. Сӑмахран, халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн контейнер лартмалли 3 пин те пилӗкҫӗре яхӑн ятарлӑ вырӑн йӗркелеме пулать. Ҫавна май республика 70 миллион тенкӗ уйӑрса парать. Кун пек лаптӑксенчен чылайӑшне утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хута ямалла. Ун чухнех ӑпӑр-тапӑр пуҫтармалли савӑтсене те вырнаҫтармалла. Регионти оператор пӗр пин контейнер туяннӑ та ӗнтӗ. Вӗсем Ҫӗрпӳ тата Красноармейски районӗсене тивӗҫтерме ҫителӗклӗ. Контейнер вырнаҫтармалли ӗҫе ӑпӑр-тапӑр илсе каякансене те явӑҫтараҫҫӗ. Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк вӗҫлениччен ку ыйтӑва татса памалла. Кашни тӗлте икшер контейнер вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа апат юлашкисене хутпа пластик тата кӗленчерен уйрӑм пуҫтарасшӑн. Регионти оператор ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫӳп-ҫап пухмалли 13 пин вырӑн хатӗрленӗ, 17 пин савӑт вырнаҫтарнӑ. Ӑпӑр-тапӑр турттаракан техникӑна ГЛОНАСС тытӑмӗпе тивӗҫтернӗ. Ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухнипе тухманнине диспетчерсем сӑнаҫҫӗ. Савӑтсем тулса кайни ҫинчен регионти оператор сайтӗнче пӗлтерме пулать. Кашни ҫакӑн пек тӗслӗхпе тӗрӗслев ирттереҫҫӗ, ҫитменлӗхсене сирме шантараҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫур ҫулта тӑватӑ муниципалитетра ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухманнине пула подрядчиксене улӑштарнӑ. Телефонпа та ӑпӑр-тапӑр турттарса тухмалли графике ыйтса пӗлме е ҫитменлӗхсем ҫинчен пӗлтерме пулать. Шӑнкӑравсене 70 92 27 хушма иккӗ номерпе йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Валентина Алексеева, Владимир Синдеев, Игорь Ульянов. Ытти регионсене ӗҫе ҫӳрекенсен йышӗпе Чӑваш Ен малтисен шутӗнче. Ҫак кӑтартупа пирӗн республика Раҫҫейпе тӑваттӑмӗш вырӑнта, кун пирки Росстат пӗлтерет. Статистика тӑрӑх, вӑйпитти ҫынсен 13 тулли те улттӑ вуннӑмӗш проценчӗ республика тулашӗнче вӑй хурать. Пуринчен ытла вара Мускав тата Ленинград облаҫӗнче пурӑнакансен ӗҫе инҫе ҫӳреме тивет. Анчах вӗсем кашни кун килӗсенех таврӑнаҫҫӗ. Ытти тӑрӑха ӗҫе ҫӳрекенсен йышӗпе Адыгея пирӗн республика умӗн, вӑл виҫҫӗмӗш вырӑнта тата тепӗр тӑватӑ регионта, ҫав шутра кӳршӗллӗ Мари тата Мордва республикисенче те халӑх тӑван вырӑнтан инҫе ӗҫе вырнаҫнӑ. Чылай чухне ҫынсем Мускава, Тюмень облаҫне, Питӗре, Магадана тата Якутине каяҫҫӗ. Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ уяв паллин халӗ ячӗ пур. Кӑвакала Чебоксарик тесе чӗнеҫҫӗ. Ҫак ята харсах 11 ача сачӗ сӗннӗ. 184-мӗш чи малти пулнӑ. Чебоксарика Открытый город порталта йӗркеленӗ сасӑлава хутшӑннисен 22 проценчӗ килӗштернӗ. 184-мӗш ача садне ҫӳрекен пилӗк ҫулти Маша Сурнаевӑн ҫемйи питӗ туслӑ. Вӗсем хулара иртекен конкурссене, ӑмӑртусене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Кӑвакал валли те ята пӗрле шутласа тупнӑ. Садикре те ӑна килӗштернӗ, сасӑлавра ытларахӑшӗ шӑпах Чебоксарикшӗн пулнӑ. Финала тепӗр икӗ ят, Чебот тата Савик тухнӑ. Пултаруллӑ ҫемьене ача сачӗн ертӳҫи Наталья Минейкина парнесемпе чысларӗ. Ку конкурс ӳсекен ӑрушӑн усӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Вӑл ачасен воспитанинче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать ҫакӑ. Хамӑр хулана, хамӑр республикӑна юратма вӗрентет ачасене. Тата ҫемьене туслаштарать, мӗншӗн тесен ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ те ҫак сасӑлавра хутшӑнаҫҫӗ, конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ. Пӗрле, яланах пӗрле савӑнӑҫлӑ пурӑнма вӗренеҫҫӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе кӗнеке издательстви пуҫарнӑ акци малалла пырать. Ӳсекен ӑрӑва тӑван чӗлхепе ытларах кӑсӑклантарас тӗллевпе вӗсем ачасене чӑвашла кӗнекесем парнелеҫҫӗ. Ҫавна май тӗп хулари иккӗмӗш шкулта пӗрремӗш класра вӗренекенсем патӗнче хӑнара Николай Николаев депутат пулчӗ. Вӑл пуш алӑпа мар, тӗрӗк халӑхӗсен юмахӗсен пуххисемпе килнӗ. Кӗнеке икӗ чӗлхепе, вырӑсла тата чӑвашла. Ҫакӑ ачасене тӑван халӑх культурипе ҫывӑхрах паллашма май парӗ. Шел пулин те, республика ҫыннисем чӑваш чӗлхипе кулленхи пурнӑҫра та сайра усӑ кураҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Николай Николаев депутат хулара ҫуралса ӳснӗскер шкулта чӑваш чӗлхи вӗренменнишӗн пӑшӑрханса калаҫрӗ. Хушма пӗлӳ пире вӑйлӑрах кӑна тӑвать терӗ. Вӗренекенсем те парӑмра юлмарӗҫ, ачасем чӑваш ташши кӑтартрӗҫ тата сӑвӑсем пӑхмасӑр каларӗҫ. Галина Воронцова сумлӑ тухтӑр мӗнле пархатарлӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ та Раҫҫей ҫыннисем ҫу уйӑхӗн уявсене ӑҫта ирттерме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания Теплэко – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель Теплэко быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. АО «Волга Айс» требуются укладчики-упаковщики. Зарплата достойная. Телефон 36 80 96. Впервые в Чебоксарах выставка профессий для детей и взрослых. Получи бесплатный билет на сайте minipoliskids.ru с 15 марта по 28 апреля. МТВ-центр 607 257. Разгуляй, народ! Город праздник идет! Чебоксары, встречай большую всероссийскую ярмарку! Рыбные и мясные деликатесы, мед, чаи, сладости, специи, трикотаж, товары для дома и сада. С 17 по 21 апреля. Шатер у ТРЦ Мегамолл, Калинина 105А. Компания «Холодсервис» предлагает услуги Услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Успейте купить сверхпрочные теплицы из поликарбоната по прошлогодним ценам. Усиленное основание, автоматический климат-контроль, двухсторонняя оцинковка. Внимание, новинка! Теплица с открывающейся крышей. Волжские теплицы 48 08 23. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Чебоксары, вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Только в апреле «Фотограф Студио» – тематический детский проект в новой фотозоне за 500 рублей. Количество мест ограничено. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф Студио» на Ярославской, 39. Ваши яркие фотоистории. Акционерное общество «Искоче» примет на работу дорожных рабочих. Телефон 56 21 05. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлавӗн мӑнаҫлӑхӗ. Ҫак ятпа Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи самана музей Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен канашӗпе пӗрле фотодокументсен куравне йӗркеленӗ. Ӑна мухтавлӑ тухтӑр, профессор Галина Воронцова ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалланӑ. Галина Воронцова Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Медицина наукисен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ, Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ врачӗ. 34 ҫул университетри акушерствӑпа гинекологи кафедрине ертсе пынӑ. Вӑл тивӗҫнӗ сумлӑ ятсене асӑнса та пӗтереймӗн. Курава уҫма район администрацийӗнчи специалистсем, пӗрле ӗҫленисем, чаплӑ тухтӑрӑн вӗренекенӗсем, паянхи студентсем, тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Галина Михайловна тӑван тӑрӑхӗн ятне ҫӗршыв шайӗнче ҫӗклеме пултарнӑ. Вӑл Шупашкар районӗнчен тухнӑ пӗртен-пӗр Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ врачӗ. Пуҫтарӑннисем Галина Воронцова хӑйӗн ӗҫне яланах тӳрӗ кӑмӑлпа, яваплӑха туйса тунине палӑртрӗҫ. Ухутнине те курман. Шӗнерпуҫне те хӗрарӑмсене пӑхма килетчӗ вырсарни кунсенче. Вырсарни кун та туса курман вӑл. Ҫавсене шутлап та, мӗнле ҫанча чӑтнӑ вӑл. Только халӑхшӑн тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче пысӑк ӗмӗтпе пурӑнакан мӗн чухлӗ хӗрарӑма ача амӑшӗн ятне илме пулӑшнӑ пулӗ тухтӑр. 30 ытла ҫул пулас гинекологсене хатӗрленӗскер паян пирӗн хушӑра ҫук пулин те унӑн сӑваплӑ ӗҫне республикипех ӗҫлекен вӗренекенӗсем тӑсаҫҫӗ. Галина Воронцова халӗ те ӗҫтешӗсемшӗн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Раҫҫейре пурӑнакансенчен нумайӑшӗ ҫу уявӗсене килте е хула тулашӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки пӗтӗм ҫӗршыври халӑх шухӑшне тӗпчекен центр пӗлтерет. Асилтеретпӗр, эпир ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пиллӗкмӗшчен тата тӑххӑрмӗшӗнчен пуҫласа вуниккӗмӗшчен канатпӑр. Раҫҫейре пурӑнакансен 63 проценчӗ ҫак кунсенче ниҫта та каймаҫҫӗ, килӗсенчех юлаҫҫӗ. 35 проценчӗ яла е дачӑна кайма шутлаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем те инҫе ҫула тухма палӑртмаҫҫӗ. Турфирмӑсен кӑтартӑвӗпе Раҫҫейри ҫынсен 14 проценчӗ кӑна ҫул ҫӳреве каяс тӗллевлӗ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем ытларах хамӑр ҫӗршыв тӑрӑх ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Хӗвел тата тинӗс юратакансем вара Турципе Кипра каяҫҫӗ. Ҫывӑх пашалӑхсене илес пулсан пӗрремӗш вырӑнта Беларуҫ. Ҫынсем Минска вӑтамран виҫӗ кунлӑха путевкӑсем илеҫҫӗ тата талӑкне 2600 тенкӗ тӑккалама хатӗр. Специалистсем тепӗр кӑсӑклӑ самант палӑртаҫҫӗ. Камӑн пӗлӳ шайӗ пысӑкрах, ҫавсем ытларах тӗнче курас кӑмӑллӑ. Красноармейскинче сӗтелҫи теннис енӗпе районти шкул ушкӑнӗсем хушшинче ӑмӑрту иртрӗ. Унта мала тухассишӗн ҫӗр ытла ача тупӑшрӗ. Красноармейски районӗн сӗтелҫи теннис федерацийӗн Виктор Николаевӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн турнир вунпиллӗкмӗш хут иртрӗ. Спортсменсем ҫулталӑкне икӗ хут тӗл пулаҫҫӗ, кӗркунне тата ҫуркунне. Шкул ачисем ӑмӑртусене уява кӗтнӗ пекех кӗтеҫҫӗ, тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Сӗтелҫи теннисне юратакан ҫамрӑксем кашни тупӑшӑва хутшӑнаҫҫӗ. Кунта вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, ытти пултаруллӑ спортсменсемпе паллашаҫҫӗ. Эпӗ Исаково шкулӗнчен. Эпӗ кунта тӑваттӑмӗш хутчен килнӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пыни савӑнтарать йӗркелӳҫӗсене. Хӗрсемпе каччӑсем мала тухассишӗн виҫӗ ушкӑнра вӑй виҫрӗҫ. Трак шкулӗнче вӗренекенсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Иккӗмӗшсем Мӑн Шетмӗсем, Красноармейски шкулӗн ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе дипломсем, хаклӑ парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Виктор Степанович кашни ҫулах хӑй хӑй килсе тӑрать, парнесене хӑй парать. Ачасем питӗ савӑнаҫҫӗ. Кам ракет килет, кам сумкӑсем илеҫҫӗ. Вӗсем атьсемшӗн питӗ хавас. Сӗтелҫи теннис сывлӑха ҫирӗплетнисӗр пуҫне ӑс-тӑна аталантарать, хӑвӑрт шухӑшлама вӗрентет, теҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та ӑна нумай ҫӗршывра вӗренӳ программине кӗртнӗ. Красноармейскисем вара малашне аслисене те ҫак спорта ытларах явӑҫтарас тӗллевлӗ. Юлашки ҫул ӗнтӗ Красноармейски тӑрӑхӗнче те ҫак теннис выляссийӗ аталанса кайрӗ. Шкулатсем анчах мар, тата пирӗн ваттисем те выляҫҫӗ. Пирӗн ҫак турнирта, ҫак турнира ваттисем хушшинче те ирттерме планировать тунӑ. Мала тухнӑ каччӑсемпе хӗрсем район чысне республика шайӗнчи турнирта хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юрий Васильев. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен ҫанталӑк пирки. Эпӗ вара сывпуллашатӑп эфирта тӗл пуличчен.